Nyob zoo zoo siab txais tos cov niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus los paub txog rau nab vaj tab kam tshiab kho mob los ntawm xus du la xub khab phaj Happy MPM, uas tau nam qhaub cov kuab tshuaj ntsuab los ntawm lub tuam txhab Glaminex LLC, uas yog lub tuam txhab uas tau maj tab tham a dab toob toob los ntawm teb chaws Amelikas. Cov kuab tshuaj ntawm no tuaj yeem muaj peev xwm kho tau cov tib neeg uas muaj teeb meem txog kev mob kab phob mob ncauj plab los ntev ntau xyoo, tsis hais cov uas ncauj plab to los yog ncauj plab ab xej, los mus rau cov mob kab phob lam xaib uas koj tab tom muaj cov a kas xws li ntawm no. Lub sij hawm thaum tshaib los kuj mob ib zaug, lub sij hawm thaum koj noj tsau los kuj mob ib zaug, thiab tsis tas li ntawd tseem ua rau koj hnov tsam plab ceev hauv siab kub hauv siab, thiab tsis tas li ntawd ua rau koj hnov mob plab thiab mob duav mob nraub qaum, rub tej leeg xwb qwb rau saum tej taub hau ua rau mob tej xeeb pab xaj saum taub hau, thiab ua rau mob pob muag, pob muag nruj nruj, qhov muag nruj nruj, thiab tseem ua rau qhov muag plooj tsis pom kev tseeb, ua rau tsaug ib ce tsaug tes tsaug taw thiab los twb yeem kho tau kom zoo tu qab tau. Thiab tsis tas li ntawd tseem muaj qee zaum uas koj noj tej zaub mov uas tsis haum ua rau koj hnov tau tias xeev siab ntuav. Ho yog tias koj tab tom muaj teeb meem txog lub ncauj plab to los yog ncauj plab ua npam phem, yuav ua rau koj tus kheej noj tsis tau tej zaub mov muaj muaj roj, tej zaub mov qab ntsim daw, tej zaub mov txias, los mus rau tej dej qab zib dej qaub tej no yuav ua rau koj noj tsis tau. Yog noj lawm yuav ua rau koj tsis xis nyob, ua rau koj tau mob plab lawv plab xwb. Yog koj tus kheej tab tom muaj teeb meem txog kev mob ncauj plab mob kab phob los tau ntau xyoo, uas koj mus kho ntau ntau txoj hauv kev los lawm, ntau ntau tus tshuaj los lawm, tab sis ho tsis pab rau koj. Txhob maj tag kev cia siab, hauv kuab tshuaj ntawm no yuav pab tau kom koj tus mob zoo tu qab tau. Thiab hauv kuab tshuaj ntawm no yog ib hauv kuab tshuaj yuav coj txoj kev kaj siab los rau koj tus kheej. Yog leej twg xav tau txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv rau kuv los yog hu rau tus xov tooj uas kuv tso rau ntawm qhov video ntawm no. Kuv zoo siab yuav muab rau koj tus kheej siv kom koj noj qab nyob zoo. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.